Kulit melo, Bang. Caro lah tuo, Bang. Mano pulo Fuad ini? Ngapo? Semenjak dio begawe ni, oh ya Allah, dak nginjak bumi lagi singgonyo. Oh. Payo, ado duduk. Besulan apo? Itulah galak igo makan telok terus. Basing be besulan, man punah lagi, Bang, Fuad makan telok. Ah, semenjak lah begawe sen galek kantong ikak. Ah, aku gawe nganti jok, Bang. Lah mewah, cuma kerasan, Bang. Laju menduduk sakit pantat, Bang. Itulah kau lah, aku ngomong ke, asak urusan mobil, interior, jok, itu ke Fokus Auto Interior TT PLG. Bagus, At, di sano, At. Bah, Sili beli nasi dulu ya. Nah, Sil, nitip, Sil. Ini nasi telok, eh. Ini duit nih. Baiklah kau, Sil. Biaso, nasi tunjang. Bah, nasi telurnya dadar apa bulat? Tunjang. Tunjang ini hidup, Bro. Tunjangan motor, Bang. Apa, apa masih cak dulu lah kami.